No todos los enemigos se vencen con fuerza. Los más peligrosos se derrotan con control. Los estoicos lo entendieron antes que nadie. Séneca y Marco Aurelio no hablaban de revancha. Hablaban de poder interior. Primera estrategia, no reacciones. La reacción es el arma de tu enemigo. Segunda, domina tus emociones. El que te altera te gobierna. Tercera, no dependas de la opinión ajena. Lo externo nunca te pertenece. Cuarta, elimina el resentimiento. El rencor te ata a quien dices odiar. Quinta, actúa con integridad. La coherencia es un escudo. Sexta, practica la gratitud. Nada desarma más que alguien que no necesita. Séptima, perdona sin explicaciones. No para ellos, para ser libre. Octava, vive mejor. No para demostrar, para avanzar. Novena, mantén silencio y disciplina. El silencio confunde, la constancia aplasta. La mejor victoria no es vencer al enemigo, es volverte imposible de quebrar. El último estoico.